Hello sanggam, a masa in na min le na khua na tui le na nu na pa min nong kimeihsit masa thei dia? Ka min pen David Kim maw. Ka khua pen Tuikhiang, Malkual Tuikhiang maw. Ka nu pen Cing Khan Huai maw. Ka pa pen la hi le hong dampih nawn lo maw. Ok, nang zi nei khin mate? Ta e bangzah nei khin? Tanu khat maw. Tun season 3 na kidem a kipan tun final dong a kidemna khuan Pasian in hong pia ci lang. Tua season 3 na lut a kipan tuni ciang dong na kidemna ciangciang ah nang i a tuih cung na muhna khat nong gen kha thei dia? Tua bel thupi mahmah maw, tuih cung bel tampi tak kimu to maw. I siate tung pan ahi zong a maw, lawm le gual tung pan, ina lawmte kikholhpihte tung pan mahmah zong a picinna uh maw. Ina khat le khat kihaza het lo maw. Ina ki bangte dia kielna om het lo a, hi diamdiam ina siaten pai ni a ci le pai diamdiam maw, ci kimang diamdiam ci khong ka muhte thupi sa mahmah ing maw. Justin hong tai ciang bangci na khasiat suak aw, kidem nawn kei ning ci na lungneu maw, ahih kei leh tua pan nang le nang in tha la kik zaw cih khat nong gen thei dia? Na sia ei sang pil zaw siam zaw khat ahih teh maw, Paunak Lai Siangtho a cih mah banga ina hanciamna a nei zong maw, aw ka kisapna hi cih khat kei le kei kiphawksak in tua hong gen thute mah hih pen ka kisapna hi cih na hanciam zaw in maw, lungkiatna ding sang. Season 4 hong kidem dingte bang le tu ciangciang nang i a tuih cung tawh bang vaikhak nop na nei a? Ina la deihtak mah ngai ding maw, tuate la tel zong pen la tampipi ngai ding thupi maw. Ina tuate sia ei sang siam zawte i dot ding tua thupi maw. Ina kei bang le ka sanggam u le nau teng tawh kikum, ina sia nih le thum bang dong cih dan tuate Pasian tawh hun tampipi lak ding tua thupi sa ing ei.